haltraði þaðan inn á spítala og gat ekki setið án kleinurhrings í svona 2 mánuði. Ég heiti Heiðar Logi og ég atvinnusurfari. Ég byrjaði að surfa þegar ég var 15 ára gamall og þetta í rauninni bara breytti öllu fyrir mér. Ég man, mér gekk ömurlega í skóla, mér gekk ömurlega í öllu þessu sem að í rauninni samfélagi krafðist af mér og svo þegar ég byrjaði að surfa þá fékk ég þetta frelsi til að eltast við það sem að ég elska og allt þetta sem fylgir þessu að vera surfar á Íslandi, öll ferðalögin, allt missionið, þetta er vesen, skiljur, og þetta er í rauninni, þetta er það sem gefur mér svona mitt sense of accomplishment. Og í dag þá lifi ég á að vera surfari og tekur verkefni í kringum það og er með sponsora sem að styðja við bakið á mér. Þegar ég var að taka mín fyrsta ár í surfinu, þá dreymdi mig alltaf að ferðast út allt, komast bara eitthvað í burtu frá Íslandi þar sem ég geti surfað í heitum sjó, þar sem ég þurfti ekki alltaf að vera að berjast við storma og snjó og bara ískaldar og erfiðar aðstæður. Og þá einhvern veginn bjóst ég við að draumurinn minn lægi einhvers staðar í Indónesíu eða Kaliforníu eða Hawaii eða hvar sem er, þar sem að eru topp aðstæður í þetta. En svo, eftir ég var búinn að surfa í einhver ár, þá ákvað ég að taka mína fyrstu ferð til útlanda, sem var alveg geðveik, en ég áttaði mig samt á því að ég var kominn heimþrá eftir svona hálfan mánuð. Þá fattaði ég að mín ástríða lægi í að surfa á Íslandi, ekki bara einhvers staðar. Mín ástríða er í rauninni bara að keyra í gegnum þessa storma sem að mynda öldunar og finna öldunar sem koma hinum megin og allt ævintýri sem að fylgi því í rauninni. Í stæðin fyrir bara að vakna og fá sér morgunmat og fara að surfa, þá er þetta svo miklu meira en það. Þetta er í rauninni það sem að allt lífið hjá mér snýst um. Og ég skipulegg mig eftir því sem að hvar öldurnar koma. Ef það eru öldur einhvers staðar á Austurlandi þá bruna ég þangað og cancela öllum plönum. Þannig að þetta er í rauninni bara fremst í forgangsröðinni minni, sama hvað. Ég myndi í rauninni ekkert segja hverjir sem er að hoppa út í sjó og fara eitthvað að busla í öldum en þetta náttúrulega getur verið varasamt og öldunar á Íslandi er ekkert grín. Við erum mest að surfa það sem er hraun eða grjótbotn og oft er mjög grunnt þar sem við erum og ég lenti einhvern tímann í því að taka öldu og detta og lenti svo í svona djúpu vatni og brákaði mér rófinni. Haltraði þaðan inn á spítala og gat ekki setið án kleinurhrings í svona 2 mánuði. Ef það er að fara að stoppa mann, þá náttúrulega þarf maður bara að finna sér einhver aðra deild, en þetta er í rauninni bara hluti af þessu öllu. Ég hef ekki fengið neitt upp í hendunar. Ég hef þurft að vinna fyrir öllu sem ég hef. Ef þið gerið ekkert í draumunum ykkar, verða draumunum ykkar alltaf bara draumar.